Dêrom woe topkok Poldervaart ferhúzje nei it histoarysk gebou it Havenmantsje oan de Harnzerhaven. Hy hiert it gebou al fan de gemeente en wie fan doel om hjir in toprestaurant en in hotel yn te begjinnen. De gemeenterie fan Harns hat it beslút oer de oanbou op de lange baan skood. It is foar Poldervaart reden de gastronoom te sluten. Het Havenmantsje is hem gewoon niet geworden en daar moet je respect voor hebben dat de raad, de politiek er niet achter staat. Dus is dat voor ons de reden geweest om te zeggen van we verkopen hem. Mar neffens de gemeente is in hotelrestaurant yn it Havenmantsje net definityf fan de baan. De gemeenteraad van Harlingen heeft dat nog opengelaten. Zij zeggen wij willen uiteindelijk de beslissing over de verbouwing van het Havenmantsje en een aanbouw eventueel hier aan dit pand laten afhangen van de discussie op het moment dat het bestemmingsplan van het Havenplein aan de orde is. En wannear is dat? Ja, dat is op korte termijn. Mijn collega is daar zeer nadrukkelijk mee bezig. Restaurant De Gastronoom is ferkocht en krijt in oare bestemming. Poldervaart is dwaande mei plannen foar in nij restaurant, mar wol noch net sizze yn hokker plak. De gemeente hopet dat hy yn Harns bliuwt. Ik dacht, dat is een behoorlijke klap voor Harlingen als hij ook uit Harlingen weggaat. Toen heb ik het persbericht nog eens goed nagelezen en zag dat er in ieder geval mogelijkheden zijn om zijn restaurant ook hier in Harlingen te behouden. En kollega Reitse Spanninga fan Fryslân Culinair tinkt der sa oer. Het is foar Harns te hoopjen dat er bliuwt yn Harns, want ja, het is toch een, dat is toch een culinaire trekker. Hè? Dy minsken dy't fan de eilannen no komme en dan dêr ek natuerlik even oanstekke kinne. En ik hoopje toch echt, en ik sil it him no sizze, Marco, do moatst wol bliuwe, hè, yn Fryslân. Mar ik wit it net. Ik wit it net, mar ik hoopje it wol. Marco Poldervaart die begjin dit jier foar Nederlân mei oan it wrâldkampioenskip foar topkoks yn Lyon. Hy waard dêr 11e. Poldervaarts twadde restaurant yn Harns, Fish and Dish, bliuwt gewoan iepen.